Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ahlan wa sahlan wa marhaban wa as'al Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala minna wa minkum salihal amal. Ma zilna ma'a tafsiri surah al-Ghashiyah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Pertama saya menyampaikan salam sambutan beliau kepada kita semua. Beliau mendoakan mudah-mudahan Allah menerima amal soleh kita. Kita masih berada di dalam surat Al-Ghashiyah. تحدثنا في المرة الماضية عن أن السورة الكريمة تتحدث عن القيامة وأهوالها وعن نعيم أهل الجنة. Kita telah berbicara tentang surat Al-Ghashiyah di pertemuan yang lalu, tentang kondisi bagaimana keadaan hari kiamat itu, juga berbicara tentang kenikmatan penghuni surga di hari kiamat. ثم الآن يأتي الحديث عن الآيات الدالة على قدرة الله تعالى. Lalu sekarang akan datang pembicaraan tentang sesuatu yang menunjukkan kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. سنبدأ الحديث بإذن الله تعالى من الآية 17. Kita akan memulai insyaallah bismillah taala di surat 7 ayat ke-17. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت. هنا حديث عن آيات الله في الكون التي يراها العرب. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Di sini membicarakan tentang tanda-tanda kekuasaan Allah yang dapat dilihat oleh orang-orang Arab. لأن العرب كانوا يعيشون في الصحراء. Karena orang Arab itu dahulu tinggal di tengah-tengah padang pasir. يرون الإبل. Mereka melihat unta, السماء. melihat langit, الأرض. melihat bumi, الجبال. melihat gunung. هذه أعظم الآيات التي يرونها ليل نهار. Ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang dapat mereka lihat di siang hari maupun di malam hari. فهنا بدأ الحديث عن الإبل. Maka di sini dimulai pembicaraan tentang unta. والإبل من الآيات الدالة على قدرة الله تعالى. Dan unta adalah salah satu daripada tanda kebesaran Allah Subhanahu wa taala. فكأن الله سبحانه وتعالى يقول لهم. Dan Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada mereka, أيمهلون التدبر أيتركون التدبر في الكون فلا يتأملون خلق الإبل. apakah mereka tidak memikirkan apa yang terjadi di alam semesta ini? Apakah mereka tidak memperhatikan apa yang terjadi pada unta? النظر هنا نظر التأمل والاعتبار. Memperhatikan, melihat di sini adalah memperhatikan dalam rangka mengambil iktibar. نظر تفكر. Melihat untuk berfikir. ينظرون إلى الإبل إلى خلق هذه الإبل كيف تم. Mereka melihat unta, melihat penciptaan unta itu bagaimana begitu sempurnanya. ومن خلقها. Dan siapa yang menciptakannya. إذا هم لم يخلقوا هذه الإبل فمن خلقها. إذا المشركون لم يخلقوا هذه الإبل فمن خلقها. Jika bukan orang-orang kafir Quraisy yang menciptakan unta tersebut, maka siapakah yang menciptakannya? ربما يسأل إنسان لماذا الإبل. Mungkin orang akan bertanya, kenapa mesti unta yang disebut? لماذا لم يقل أفلا ينظرون إلى الفيل كيف خلق. Kenapa Allah tidak sebut saja gajah misalkan? Fala yanzuruna ilal fil.
apakah mereka tidak memperhatikan bagaimana gajah diciptakan? أولا الفيل وإن كان ضخما إلا أن الإبل أعظم منه. Pertama, walaupun gajah itu lebih besar daripada unta, tetapi unta itu lebih mulia daripada gajah. لماذا؟ Kenapa? أولا الإبل نشرب ألبانها. Pertama, unta itu air susunya kita minum. بل بول الإبل فيه شفاء. Bahkan kencing unta itu ada obat di dalamnya. ولذلك ورد في الحديث الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم أمر بشرب لبن الإبل للمريض. Oleh karena itu ada di dalam hadis Rasulullah menyuruh meminum susu unta untuk orang yang sakit. ليس سوس البول. Rasulullah menyuruh meminum kencing unta untuk orang yang sakit. فسبحان الله بولها نافع. Subhanallah, air kencingnya saja bermanfaat. لبنها نافع. Air susunya bermanfaat. الإبل مع أنها عظيمة الحجم Unta dengan badannya yang besar juga, إلا أنها تستطيع أن تتبع الصغير في أي مكان أراد. tapi dia bisa mengikuti sesuatu yang kecil dimanapun dia berada. الإنسان الصغير الطفل الصغير يستطيع أن يقود الإبل في أي مكان تتبعه هي مطيعة. Anak kecil saja bisa membawa unta dimanapun dia pergi. Unta itu akan ikut anak kecil tersebut. الإبل وسيلة مهمة للمواصلات في حياة العرب القدامى. Unta adalah satu kendaraan yang paling utama untuk menjadi angkutan bagi orang-orang Arab di zaman dahulu. يؤكل لحمها. Lalu dagingnya juga bisa dimakan. لا تكلف مالا للعربي كثيرا في الطعام والشراب. Dan unta juga tidak membebani pemiliknya untuk memberikan makanan yang banyak untuk unta. العرب تأكل التمر. Orang Arab makanannya adalah kurma. ثم يتبقى ما بداخل التمر من النوى فهي تأكل النوى. Lalu ada sisa daripada kurma itu adalah bijinya. Biji kurma itu pun sudah cukup untuk dimakan oleh unta. فلا ترمى. Lalu dia tidak akan kelaparan setelah itu. بدلا من أن ترميها أعطيها للإبل. Lalu ya, sebagai ganti kau sudah melemparkan biji kurma tersebut, unta tersebut membalasnya dengan memberikan manfaat yang banyak untuk فلا تكلف العربي مالا في الطعام كثيرا. Maka orang Arab itu tidak terbebani dengan biaya yang besar untuk memberi makan seekor unta. أما الفيل Adapun kalau gajah, لم يكن موجودا في بلاد العرب. dulu tidak ada memang gajah itu di negeri Arab. والإنسان لا يأكل لحم الفيل. Dan manusia juga tidak memakan daging gajah. هذا صعب. Sulit ya makannya. يكلف الإنسان كثيرا لأنه يأكل الخضروات. Lalu gajah itu membebani biaya yang banyak karena makanannya itu adalah sayur-sayuran. لا يتحرك بسهولة في الصحراء. Lalu gajah itu juga tidak bisa banyak bergerak di padang pasir. ليس وسيلة سهلة للمواصلات. Lalu gajah juga bukan kendaraan yang mudah untuk dikendalikan untuk angkutan. فالإبل منفعتها أعظم عند العربي. Maka unta itu lebih besar manfaatnya bagi orang Arab daripada gajah. الإبل سبحان الله في الصحراء تستطيع ألا تأكل 15 يوما. Unta di padang pasir itu mampu tidak makan minum selama 5 hari.
لا تستطيع تأكل 15 يوما. Oh, 15. Tidak mampu makan minum selama 15 hari. تستطيع أن تصبر على العطش. Dia bisa bersabar tidak minum. تستطيع أن تتحمل السير في الأتربة. Dia mampu membawa barang-barang yang banyak di punggungnya. الله سبحانه وتعالى خلق عينها بشكل معين تحميها من أتربة الصحراء. Allah menciptakan matanya memiliki kelopak mata yang dapat membuat dia berjalan di tengah padang pasir walau dengan hujan debu itu, badai debu itu. الأذن عليها شيء معين يحميها. Telinga, الأذن عليها شيء معين وتفعل بطريقة معينة تحميها. telinganya juga memiliki bentuk yang dapat telinganya itu bergerak kepada suatu bentuk yang dapat melindungi dirinya. تخزن الطعام بداخلها فترة من الزمان. تحتفظ بالطعام داخل البدن فلذلك لا تحتاج إلى أن تأكل كل يوم وكل ساعة. Unta itu dapat menyimpan makanannya di dalam badannya. Ya, makanya dia tidak butuh makan sepanjang hari itu. نحن الآن بحاجة Kita sekarang membutuhkan أن نقرأ في أوصاف الإبل. Membaca bagaimana sifat daripada unta. كيف عينها وكيف أذنها. Bagaimana matanya, bagaimana telinganya, كيف تحتفظ بالطعام في داخلها. bagaimana dia menyimpan makanan di dalam badannya. كل هذه أوصاف تدل على عظم هذه الدابة. Semua sifat-sifat ini, karakter ini menunjukkan kemuliaan daripada binatang ini. لذلك الله سبحانه وتعالى يقول لهم تأملوا خلق الإبل التي ترونها. Oleh karena itu Allah berfirman kepada mereka, berpikirlah kalian, renungkanlah oleh kalian bagaimana Allah menciptakan unta. هذا توبيخ لهم. هذا الاستفهام غرضه التوبيخ. لماذا لا تتفكرون في خلق الإبل. Ini sebenarnya adalah untuk menghinakan mereka. Allah memang menanyakan mereka. Dalam bentuk tanya kalimatnya, apakah mereka tidak memperhatikan penciptaan unta tetapi maksudnya itu adalah untuk merendahkan mereka. لماذا الإبل؟ لماذا السماء؟ لماذا الجبال؟ لماذا الأرض؟ Lalu kenapa unta, kenapa yang disebut adalah langit, lalu gunung, lalu bumi? هذه حول العربي في الصحراء ليل نهار. Karena ini yang ada di sekeliling orang-orang Arab siang dan malam. كيف خلقت؟ من خلقها وكيف خلقت؟ Lalu bagaimana diciptakan? Siapa yang menciptakan? هل رأيت أحدا قال أنا من خلقت الإبل؟ Apakah kamu pernah melihat ada orang yang mengatakan sayalah yang menciptakan unta? هل الأصنام هي من خلقت الإبل؟ Apakah berhala-berhala yang menciptakan unta? كل هؤلاء لم يخلقوا إنما خلقها الله تعالى. Semua mereka itu tidak menciptakan unta. Sesungguhnya yang menciptakan unta adalah Allah Subhanahu wa إذا رأيت قدرة الله على خلق هذه الأشياء فلا بد أن تتبع الإيمان. Kalau kamu melihat di sana ada kudrah, ada kekuasaan Allah yang telah menciptakan benda-benda ini, maka berarti kamu harus beriman kepada Allah. لاحظ أفلا ينظرون إلى الإبل لم يقل أفلا ينظرون الإبل. Coba perhatikan, afala yanzuruna ilal ibil. Allah tidak mengatakan afala yanzurunal ibil. لماذا جاء بحرف إلى؟
Kenapa ada kata ilanya? حرف إلى في اللغة يدل على الانتهاء والغاية الوصول إلى النهاية. Huruf ila di dalam bahasa Arab menunjukkan kepada tujuan, ya, mencapai tujuan maknanya. فالله يقول لك تأمل تأملا كبيرا حتى تصل إلى نهاية التأمل في هذه المخلوقات. Allah memerintahkan, renungkanlah dengan perenungan yang besar, yang membuat kamu mencapai tujuan daripada perenungan yang besar tersebut terhadap penciptaan seekor unta. أيهملون التدبر أيتركون التدبر فلا ينظرون إلى السماء كيف رفعت. Apakah mereka meninggalkan tadabbur, tidak bertadabbur, sehingga mereka tidak memperhatikan siapa yang telah mengangkat langit? السماء من رفعها. Langit, siapa yang telah mengangkatnya? وكيف رفعت بلا أعمدة نراها. Dan bagaimana langit itu diangkat, ditopang tanpa adanya tiang? ليس هناك أعمدة نراها. Tidak ada tiang satupun yang menopang langit. فمن رفع السماء بلا عمد. Maka bagaimana bisa langit itu ditopang tanpa tiang? ومن خلقها. Siapa yang menciptakan langit? وهي آية عظيمة أمام عينك في الصحراء تلاها ليل نهار. Dan langit itu adalah tanda yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala yang dapat engkau lihat di tengah padang pasir baik siang maupun malam hari. سماء الصحراء ليست كسمائنا. Langit di padang pasir itu tidak sama dengan langit di kita. لماذا؟ Kenapa? لأننا ربما هذه الأبنية تجعلنا لا نرى الكون رؤية جيدة. Karena bentuk langit di kita itu لا، الأبنية التي حولنا البيوت العالية karena gedung-gedung yang ada di sekitar kita ini, ya, menghalangi kita untuk melihat langit itu. والجو في المدن ليس صافيا كالصحراء. Dan cuaca di sini juga tidak bersih seperti cuaca di padang pasir. والصحراء الإنسان يرى كل شيء. Di padang pasir itu manusia bisa melihat segala sesuatu. فالصحراء تجعل الإنسان يكتشف قدرة الله تعالى حوله. Maka padang pasir itu membuat manusia تجعل الإنسان يرى قدرة الله في المخلوقات. membuat orang melihat kudrah Allah, kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. نحن ننشغل بما حولنا. Kita selalu menyibukkan diri dengan apa yang ada di sekeliling kita. العربي في الصحراء لم تكن لديه أشياء كثيرة تشغله. Orang-orang Arab di padang pasir itu tidak banyak yang menyibukkan mereka. ثم قال تعالى Lalu berfirman Allah Ta'ala, أيتركون التدبر وإعمال العقل فلا ينظرون إلى الإبل حولهم كيف أقيمت. apakah mereka meninggalkan perenungan itu, ya, meninggalkan bagaimana merenungkan Allah menciptakan unta, الجبال. Allah mengangkat gunung. هذه الجبال العظيمة التي تراها أمام عينك. Gunung ini kamu lihat sangat besar di depan mata kamu. هذا الذي تراه جزء صغير من هذا الجبل لأن ما تحت الأرض أكبر من فوقه. Gunung yang besar itu hanyalah satu bahagian kecil daripada seluruh bagian gunung. Karena di bawah bumi itulah bagian gunung yang besar. والإنسان إذا وقف بجوار الجبل العظيم يرى نفسه صغيرا. Manusia jika berada di
pinggir gunung, maka dia melihat dirinya adalah makhluk yang kecil. فيعرف قدره. Maka manusia itu akan mengetahui nilainya. فلا يتكبر. Maka manusia tidak akan takabur dia. ويدرك قدرة الله تعالى. Dan dia melihat kekuasaan Allah Subhanahu wa taala. السماء الصافية. Langit yang bersih. والجبل العظيم. Gunung yang besar. والإبل. Dan unta. كل هذه آيات يعرفها العربي. Semua ini adalah tanda-tanda kebesaran Allah yang orang-orang Arab itu melihatnya, mengetahuinya. الجبال أمسكت الأرض أن تضطرب. Gunung itu memegang bumi supaya bumi tidak bergoyang. جعلت الأرض مستقرة. Membuat bumi itu menjadi kokoh. وهي آية عظيمة. Dan ini juga adalah satu tanda kebesaran Allah. أيتركون التدبر. Apakah mereka meninggalkan perenungan فلا ينظرون إلى هذه العظمة. sehingga mereka tidak bisa melihat kebesaran ini, عظمة الخالق سبحانه وتعالى. kebesaran sang pencipta Allah Subhanahu wa taala. العربي يحب الجبال. Orang-orang Arab itu sangat menyukai gunung. وكان يلجأ إليها وقت المشاكل. Dan orang Arab itu selalu naik ke atas gunung di waktu-waktu susah, إذا كانت هناك زلازل أو كانت هناك يلجأ إليها. di waktu-waktu bencana, seperti misalkan terjadi gempa, maka orang Arab itu akan naik ke atas gunung. إذا كانت هناك مشاكل يختبئ في الجبل. Lalu jika ada suatu bencana lah, itu orang Arab akan naik mereka ke atas gunung. لما دخل أبرهة الحبشي إلى مكة صعد أبو طالب ومن معه من المكيين إلى الجبل. Ketika tentara bergajah Abraha itu datang ke kota Mekah, itu orang Abdul Muthalib dan orang-orang para penduduk Mekah itu semuanya naik ke atas gunung. النبي صلى الله عليه وسلم جاءه الوحي أين؟ Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana dia mendapatkan wahyu? الوحي جاءه وهو في الجبل يتعبد. Wahyu datang kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika beliau berada di gunung. فالجبل عند العربي عظيم. Maka gunung juga di sisi orang-orang Arab adalah sesuatu yang sangat mulia, sangat besar. العربي يشعر أن الجبل صديقه. Orang-orang Arab memahami bahwasanya gunung itu adalah sahabat mereka. وسبحان الله. Subhanallah. رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول أحد جبل يحبنا ونحبه. Subhanallah, Rasulullah SAW bersabda, gunung Uhud itu kita mencintainya, kita mencintai gunung Uhud dan Uhud juga mencintai kita. Subhanallah, al-jabal yuhib. Lalu para sahabat berkata, subhanallah, gunung mencintai kita. انظر هذه عظمة الله تعالى في خلقه. Ini adalah kebesaran Allah Subhanahu wa taala di dalam penciptaannya. النبي صلى الله عليه وسلم وقت الهجرة أين ذهب؟ Lalu Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika hijrah ke Madinah, kemana Nabi itu bersembunyinya? ذهب إلى الجبل. Pergi ke gunung lagi. ما معنى الغار؟ Apa makna gua? غار ثور، غار حراء، ما معنى كلمة غار؟ Gua Thawr, gua Hira. Apa makna ghar? Makna gua. الغار فتحة في الجبل. Ghar atau gua itu adalah sesuatu yang terbuka, ya, di atas gunung. فالجبل كأنه إنسان. Maka gunung itu seolah-olah dia itu adalah seorang manusia يحمي صديقه. yang melindungi
sahabatnya. انظر في الآية التي بعدها. Lihatlah ayat setelahnya. أيهملون التدبر فلا يتأملون خلق الأرض كيف بسطت. Apakah mereka meninggalkan perenungan sehingga mereka tidak memperhatikan bagaimana bumi itu dihamparkan. Allah subhanahu wa ta'ala خلق الأرض من داخلها مبسوطة مسطحة. Allah subhanahu wa ta'ala menciptakan bumi itu dari dalamnya itu mabsuta, terhampar. فنستطيع نمشي terhampar apa gitu ya. Maka kita mampu berjalan di atasnya. الأرض من داخلها مبسوطة. Bumi itu dari dalamnya datar gitu ya. لكن إذا نظرت إليها من الخارج فإنك ستراها مثل الكرة. Tapi kalau kamu lihat bumi itu dari luar, maka kamu akan melihat bumi itu ternyata bentuknya bulat. فهذه آية عظيمة. Maka ini juga adalah tanda kebesaran. الكرة bola التي نلعب بها yang kita mainkan itu, إذا وضعت شيئا بداخلها jika kamu masukkan sesuatu ke dalamnya, سيقع إلى تحت. maka bola akan jatuh ke bawah. لا، إذا وضعنا شيئا داخل الكرة Jika kita meletakkan sesuatu ke dalam bola, الكرة هكذا وأمسكنا الكرة هكذا dan kita pegang bola itu seperti ini, ووضعنا شيئا فوق هنا في الداخل dan kita letakkan sesuatu di dalamnya, سيقع إلى تحت. maka bola akan jatuh ke bawah. الذي داخل الكرة هو الذي سيقع إلى تحت. Yang di dalam bola itu pun, sesuatu yang kita masukkan ke dalam bola tadi pun tentu juga akan jatuh ke bawah. ثم إذا قلبناها Lalu jika kita balik, سيقع إلى تحت ما بداخل الكرة. maka sesuatu yang di dalam tadi itu akan menjadi terbalik juga kan? نحن الآن في الكرة الأرضية. Kita ini sekarang di atas bola bumi. ومع ذلك لا نقع. Dan bersamaan dengan itu bumi tidak pernah jatuh. لأن ما بداخل الكرة مبسوط. Karena apa yang ada di dalam bumi itu مبسوط هكذا مستوي. Karena apa yang ada di dalam bumi itu نحن الآن هذا يا أستاذ عارف هذا مستوي. ya datar. وليس Tapi di كرة. dalamnya dari dalam gitu. نحن كلنا في داخل الكرة لا نقع. هي كرة. نحن لا نقع في الداخل. الجاذبية موجودة. Ya. Kita sekarang ada di dakhil itu berarti maksudnya kita ada di atas bumi. Di dalam. Di dalam kita di dalam الكرة الأرضية. Iya, maksudnya di atas. Kita di atas. di atas bumi kita di. Ya. Kita sekarang berada di atas bumi. Tetapi kita tidak ada yang jatuh. Itu karena ada gaya gravitasi bumi. فهذه آية عظيمة. Maka ini adalah tanda kebesaran. لذلك بعض الناس اليوم. Oleh karena itu sebahagian orang pada hari ini يقول الكرة الأرض أرض كروية أم مبسوطة. Sebagian orang pada hari ini mengatakan bumi itu bulat atau datar. نحن نقول إذا كنت من الخارج. Ya, kita akan mengatakan kalau kamu melihatnya dari luar, ستجدها مثل الكرة. maka kamu akan mendapati bumi itu bentuknya bulat seperti bola. إذا دخلت بداخلها. Jika kamu masuk bukan ke dalamnya ya, maksudnya masuk ke atas bumi itulah. ستجدها مبسوطة لأنها كبيرة. Maka kamu akan berada di dalam tempat yang datar, yang besar. فهذا معنى وهذا معنى. Maka inilah maknanya, ini juga maknanya sama. لكن سبحان الله. Subhanallah. كيف سهلها الله لنا. Bagaimana Allah memudahkan kepada kita. لو كانت كل الأرض جبال. Kalaulah semua bumi ini adalah gunung, كيف سنستطيع الحياة. bagaimana kita bisa hidup. كانت ستكون الحياة صعبة. Tentu hidup kita akan susah.
فجعل الأرض مستوية هذه عظمة دالة على قدرة الله تعالى. Maka Allah menjadikan bumi ini lebih banyak datarannya, hamparannya ya, daripada gunungnya. Itu juga adalah satu tanda kebesaran Allah. انظروا إلى تنوع الآيات. Lihatlah kepada ragam ayat ini. الإبل مخلوق حي. Unta adalah makhluk yang hidup. والسماء جماد فوق. Lalu langit adalah benda padat yang ada di atas. والجبال جماد فوق الأرض وتحت الأرض. Dan Jamal الجبال. dan gunung adalah benda yang ada di atas bumi dan ada di bawah bumi. والأرض جماد تراها. Lalu bumi adalah benda padat yang dapat kau lihat. إذا لم يتعظوا بهذه الآيات Jika orang musyrik, jika orang musyrikin لم ينتفع بهذه الآيات التي يراها, tidak mengambil manfaat daripada ayat yang mereka lihat ini, فعظهم يا رسولنا, maka nasihatilah mereka, wahai Rasul kami. إنما أنت مذكر. Fadzakir, ingatkan mereka, sesungguhnya kamu hanyalah pengingat. إذن هنا كلمات محذوفة. Jadi di sini ada kata yang dihilangkan. فذكر. Fadzakir, بعد الفاء هنا جملة. Sebenarnya setelah fa itu ada sebuah kalimat. فإن لم ينتفعوا بما يروا فذكرهم أنت. Kalau orang-orang kafir itu tidak mengambil manfaat dari apa yang mereka perhatikan, dari apa yang mereka lihat, fadzakir, maka ingatkan, berikan nasihat kepada mereka. النبي صلى الله عليه وسلم كان رقيق القلب. Nabi SAW adalah orang yang sangat lembut hatinya. يحزن على كفر الخلق. Nabi itu selalu bersedih dengan kekufuran para makhluk. فالله سبحانه وتعالى يقول له لا تحزن. Lalu Allah Subhanahu wa taala mengatakan kepada Nabi, kamu jangan bersedih. أنت فقط تذكر. Kamu itu hanya pemberi peringatan. أنت واعظ ومرشد. Kamu hanya pemberi nasihat, kamu hanya penunjuk. إن اتبعوك فلا بأس. Kalau mereka mau mengikut kamu, tidak mengapa. وإذا لم يتبعوك فأنت لست مسؤولا. Kalaupun mereka tidak mau mengikut kamu, maka kamu tidak bertanggung jawab. لماذا تحزن عليهم؟ Mengapa kamu harus bersedih terhadap mereka? القرآن العظيم Al-Quranul Azim ذكر لنا في صور متعددة menyebutkan kepada kita di dalam bentuk-bentuk tertentu أن النبي صلى الله عليه وسلم يحزن قلبه من أجل هؤلاء. bahwasanya Nabi SAW bersedih karena mereka. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا إلى قال الله تعالى لعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا أفأنت تهلك نفسك حزنا من أجل أنهم لا يؤمنوا. Dari ayat yang dibaca saya tadi, surat Al-Kahfi. Apakah kamu bersedih ya Muhammad? Ya, karena mereka itu tidak mau mengikut kamu. في سورة الشعراء Lalu di surah Asy-Syu'ara, لعلك باخع نفسك ألا يكونوا مؤمنين أتهلك نفسك من أجل أنهم لم يؤمنوا لا تلتفت. apakah kamu Muhammad sedih hati kamu karena mereka berpaling daripada kamu? في السورة الأخرى ولا تحزن عليهم في سورة مريم. Lalu di surat Maryam juga Allah mengatakan jangan kamu bersedih ke atas mereka. في سورة الحجر ولا تحزن عليهم. Lalu di surat mana? الحجر. Di surat Al-Hijr juga الشعراء kalimatnya jangan bersedih. فلا يحزنك قولهم هذا شيء آخر. Lalu perkataan-perkataan mereka juga Muhammad jangan membuat kamu sedih. الله سبحانه وتعالى يريد للنبي صلى الله عليه وسلم أن يكون سعيدا لا حزينا.
Allah Subhanahu wa taala menginginkan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu selalu bahagia, jangan bersedih. يقول له لا تحزن من أجل عدم إيمانهم. Allah mengatakan kepada mereka, kepada Nabi Muhammad, kamu jangan bersedih hanya karena mereka tidak mau beriman. الله يخفف عن النبي صلى الله عليه وسلم هذا الحمل الثقيل. Allah Subhanahu wa taala meringankan beban yang ditanggung oleh punggung Nabi sallallahu alaihi wasallam. يقول له Allah mengatakan kepada Nabi, أنت ذكرهم kamu tuh hanya pengingat saja. انتفعوا Kalau mereka mengambil manfaat, لا بأس، tidak mengapa. إن لم ينتفعوا Kalau mereka tidak mau mengambil manfaat, لست مسؤولا أمام الله. kamu tidak bertanggung jawab di hadapan Allah. الله سبحانه وتعالى يقول في سورة البقرة Allah Subhanahu wa taala mengatakan di surah Al-Baqarah, ولا تسأل عن أصحاب الجحيم. kamu tidak diminta pertanggungjawaban terhadap para penghuni neraka. الله لن يقول لك لماذا ذهبوا إلى النار. Allah tidak akan bertanya kepadamu, kenapa itu mereka masuk ke dalam api neraka. أنت لست عليهم بمسيطر في الآية التي بعدها. Allah mengatakan kamu tidak bertanggung jawab atas mereka, musaitir. لست قهارا عليهم، ليس مسلطا عليهم. Karena kamu tidak berkuasa atas mereka. أنت فقط عليك التذكير. Kamu kepada mereka itu hanya sebagai pengingat. لكن فليحذر من لا يستجيب لك. Tetapi berhati-hatilah, ya, ini peringatan, berhati-hatilah bagi siapa yang tidak menjawab panggilanmu. لكن من تولى وكفر من أعرض عنك Tetapi siapa yang berpaling dan kafir daripada kamu, سيعذبه الله عذابا كبيرا. Allah akan mengazabnya dengan azab yang paling besar. هنا وقفات. Di sini ada waqaf. لا هنا دروس. Di sini ada pembelajaran. الأول Pertama, الداعية إلى الله ليس مسؤولا عن هداية الخلق. da'iyah ilallah, dakwah kepada Allah, orang-orang, ya, mengajak orang-orang, mendakwahi orang-orang untuk, الأساتذة والدعاة والشيوخ والعلماء baik itu para asatidzah, para duat, para ulama, فقط عليهم تذكير الناس. mereka hanya cukup mengingatkan manusia. أنا سأجلس كل يوم أحد Aku duduk di sini setiap hari Minggu, أنصح. memberikan nasihat. انتفع الحاضرون Kalau para hadirin mengambil manfaat, أهلا وسهلا. ahlan wa sahlan. من لم ينتفع Bagi siapa yang tidak mengambil manfaat, ليس مشكلة. tidak masalah. الله لن يسألني يوم القيامة Allah tidak akan mempertanyakan aku, Limadha? meminta aku bertanggung jawab pada hari kiamat. لماذا لم ينتفعوا. Kenapa mereka tidak mau mengambil manfaat darimu? الله سيسألني. Tidak, Allah tidak akan bertanya kepadaku. الله سيسألني Allah akan bertanya kepadaku. هل أنت ذكرتهم. Allah bertanya kepadaku, apakah kamu sudah mengingatkan mereka? فقط. Itu saja. هذه رسالة الدعاة إلى الله تذكير الخلق. Ini adalah risalah dakwah kepada Allah untuk mengingatkan makhluk-makhluknya. هداية الناس Hidayah manusia ليست بيدنا. bukan berada di tangan kita. قال الله تعالى في سورة القصص Allah Subhanahu wa taala berfirman di dalam surat Al-Qasas, إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء. sesungguhnya engkau tidak dapat memberi hidayah kepada orang-orang yang engkau cintai. Sesungguhnya yang memberi hidayah adalah Allah kepada siapa yang Allah mau, siapa yang Allah kehendaki. الله سبحانه وتعالى يريد التخفيف على النبي صلى الله عليه وسلم وعلى الدعاة. Allah Subhanahu wa taala ingin meringankan beban Nabi sallallahu alaihi wasallam dan beban para dai. الأمر الثاني Lalu perkara yang kedua, نحن علينا التذكير لا إكراه الناس. kita hanya mau mengingatkan orang. Kita tidak mau memaksa orang. لا يجوز لنا أن نكره أحدا Tidak boleh kita memaksa orang lain على اتباع الدين. untuk mengikut agama ini. لماذا؟ Kenapa? لأن الإيمان شرط. Karena imanlah yang menjadi syarat. فإذا لم يؤمن بقلبه
maka kalau dia tidak beriman dengan hatinya واتبعك بجسده dan tidak mengikut kamu dengan jasadnya, إذا اتبعك بالجسد jika dia mengikuti kamu dengan jasadnya ولم يتبعك بالقلب dan dia tidak mengikuti kamu dengan فلن ينتفع hatinya, يوم القيامة. maka tidak bermanfaat itu pada hari kiamat. هنا Di sini لست عليهم بمسيطر. kamu itu tidak diminta kamu tidak menguasai, tidak punya kekuasaan atas mereka. هذه آية مكية. Ini adalah ayat yang diturunkan di kota Mekah. النبي صلى الله عليه وسلم والمسلمون كانوا قليلين في مكة. Nabi SAW dan orang-orang beriman dahulu sangat sedikit jumlahnya di kota Mekah. فلم يحاربوا المشركين. Maka mereka tidak mampu memerangi orang-orang musyrikin. فقط يصبرون. Mereka hanya bisa bersabar saja. لكن لما ذهبوا إلى المدينة Tetapi ketika mereka sudah pindah ke Madinah, أراد النبي صلى الله عليه وسلم Allah Subhanahu wa taala, أراد النبي صلى الله عليه Nabi وسلم SAW menginginkan أن ينشر الدعوة menyebarkan dakwah, فكان يحارب maka Nabi memerangi الذين يمنعون الدعوة. yang mencegah dakwah. الدولة التي تفتح لك الباب للدعوة للناس negara yang membuka pintunya untuk menerima dakwah ini, هذه ليست عدوة لك. maka itu bukan musuh kamu. العدو لك Musuh kamu adalah الذي يمنعك من الدعوة. yang menghalangi kamu daripada dakwah. لذلك بعض الناس Oleh karena itu sebagian orang يذهبون إلى أوروبا مثلا yang pergi ke Eropa misalkan, فيفعل التفجيرات. lalu dia meledakkan bom di sana, لا يجوز. itu tidak boleh. هم قالوا لك شيئا. Mereka mengatakan kepada kamu هم sesuatu. يقولون تكلم عن الدين في أي مكان، يلا تحرك. Mereka mengatakan kepada kamu, berbicaralah tentang agama, silakan. انشر دعوتك. Cukup sebarkan dakwah هم kamu. لا يحاربونك هناك أصلا. Mereka kan tidak memerangi kamu, لا يضيقون عليك. tidak menyempitkan gerak kamu. فلماذا تحاربهم؟ Kenapa kamu memerangi mereka, orang-orang Eropa itu? ذكر. Cukup ingatkan saja. نحن لا نحارب إلا من يحرم الناس من دعوة الله تعالى. Kita hanya memerangi orang-orang yang menghalangi dakwah Allah Subhanahu من wa taala. فتح لك الباب Siapa yang membuka pintunya untuk kamu, قال تفضل lalu dia berkata silahkan, صلي أقم salat. صلاتك أقم عبادتك Lalu salat kamu, salat, أقم dirikan ibadah, عباداتك انشر دعوتك sebarkan dakwah, تكلم مع الناس. berbicara kepada orang-orang. هذه بلد أمان. Maka ini namanya negeri yang aman. لماذا تحاربهم؟ Kenapa kamu memerangi mereka? لست عليهم بمسيطر. Kamu tidak berkuasa atas mereka. لكن من تولى وكفر سيأتيه العذاب. Tetapi siapa yang berpaling dan kafir, maka dia akan didatangi azab. نحن هنا Kita di sini أمام شيئين. ada dua benda. دعوة مكية Berada di antara dua perkara. Yang pertama dakwah والسورة مكية. dakwah سورة مكية. yaitu surat Makkiyah, surat yang diturunkan di kota Mekah. فهناك نظام للدعوة في مكة وهناك نظام للدعوة في المدينة. Maka di sana ada aturan dakwah, bagaimana dakwah di Mekah, dan di sana ada aturan bagaimana dakwah di Madinah. المسلمون قلة في مكة. Orang-orang muslim jumlahnya sedikit di kota Mekah. لو حاربوا المشركين لقتل المسلمون جميعا. Kalau mereka memerangi orang-orang musyrikin, maka matilah semua orang-orang beriman. فلن تقوم دعوة الإسلام. Maka tidak akan berdiri dakwah Islam ini. لذلك جاء القرآن المكي Oleh karena itu datang Al-Quran ini dengan surat Makkiyah, يقول لهم اصبروا أيها المسلمون hanya mengatakan kepada orang-orang muslim untuk bersabar saja. لا تقاتلوهم Jangan kamu perangi mereka, ذكروهم cukup ingatkan saja mereka. لكن لا تحاربوهم. Jangan kamu perangi mereka. لكن القرآن المدني Tetapi Al-Quran yang turun di kota Madinah, قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. perangilah orang-orang yang betul? قاتلوا الذين لا يؤمنون بالله. Perangilah orang-orang yang tidak mau beriman kepada Allah.
Wa in i'tadaw 'alaikum fa'tadu 'alaihim. Kalau mereka memusuhi kamu, maka musuhi mereka. Lam yakul lahum isbiru. Tidak mengatakan kepada mereka bersabarlah. Lianna daulat al-Madinah sarat qawiyah. Karena negara Madinah sudah menjadi negara yang kuat. Wal muslimuna kuthur. Dan orang-orang beriman itu sudah banyak. Fayastati'una al-muwajahata ma'al kuffar. Maka mereka mampu berhadapan dengan orang-orang kafir. Faja'a al-Qur'anul madani. Maka Quran yang diturunkan di Madinah yaqulu lahum, mengatakan kepada mereka, haribul ladzina yuharibuna ad-da'wah. Perangilah orang-orang yang memerangi dakwah. Fayu'adzibuhu Allahu al-'adzab al-akbar. Maka Allah mengazab mereka dengan azab yang paling besar fil akhirati. Di akhirat. Limadha qala al-akbar? Kenapa Allah mengatakan akbar, paling besar? Hal hunaka 'adzabun asghar 'udzibu bihi? Apakah ada azab yang lebih kecil? Ya. Naam. Ya. 'Udziba kuffaru Makkah bil faqri wal qahti wa 'adam nuzulil ma'i waz zar'i. Orang-orang di Mekah itu diazab dengan tidak ada air, tidak ada tanaman, tidak ada makanan. Limadha? Kenapa? Li'annahum khalafu da'watan Nabi sallallahu alaihi wasallam awwala. Karena mereka sudah mengingkari dakwah Nabi sallallahu alaihi wasallam sejak awal. Fa'adzabahumullahu 'adzaban saghiran fid dunya. Maka Allah mengazab mereka dengan azab yang kecil di dunia. Wal 'adzabul kabir, dan azab yang besar sayati yaumil qiyamah, akan datang pada hari kiamat. Inna ilaina iyabahum. Allah Subhanahu wa ta'ala yuhaddiduhum. Sesungguhnya kepada kamilah mereka kembali. Inna ilaina iyabahum. Lam yakul inna iyabahum ilayya wa lam yakul inna iyabahum ilayna. Allah tidak mengatakan inna iyabahum ilayna wa lam yakul inna iyabahum ilayya. Atau Allah tidak mengatakan inna iyabahum ilayya. Innama qala inna ilayna iyabahum. Allah mengatakan inna ilayna iyabahum, sesungguhnya kepada kami mereka kembali. Wa aslul kalam, dan asal kalimatnya inna iyabahum ilayna, sesungguhnya tempat mereka kembali adalah kepada kami. Limadha qaddama huna? Tapi kenapa di sini didahulukan kepada kaminya? Tahdidan lahum. Ini sebagai ancaman kepada mereka. Wa'idan lahum. Sebagai Ya'iduhumul 'adzab asy-syadid. Ancaman kepada mereka akan azab yang keras. Walam yakul ilayya bil ifrad. Dan Allah tidak mengatakan inna ilayya, sesungguhnya kepada saya, itu saya tunggal gitu. Tapi Allah mengatakan kepada kami. Azabuna 'azim li'anni 'azim. Azab kami besar karena kami adalah besar. Thumma inna 'alaina hisabahum. Kemudian summa inna 'alaina hisabahum, sesungguhnya atas kami hisab mereka. Unzur hisabuhum 'ala Allah Ta'ala. Lihatlah hisab mereka hisab mereka berada di Allah Subhanahu wa taala. Aslul kalam, asal kalimatnya, thumma inna hisabahum 'alaina. Thumma inna hisabahum, sesungguhnya hisab mereka atas kami. Tetapi ja'at 'alaina awalan, yang didatangkan dulu adalah alainanya, atas kaminya dulu. Mithla ilaina, sama tadi seperti kepada kaminya dulu. Tahdidan lahum. Ini juga adalah bentuk ancaman kepada mereka. Thumma, kemudian wa a'zamu min hadha at-takhwif annahum hisabuhum 'alaina. Yang lebih besar daripada ruju'uhum takhwif, membuat Allah membuat takut kepada mereka. Al-awwal hadha tahdid. Pertama ini adalah tahdid, ancaman. Thumma hunaka tahdidun akhar. Lalu yang kedua adalah ancaman yang lainnya. At-tahdidul awwal ruju'uhum ila Allah wahdahu. Ancaman pertama bahwasanya mereka itu akan dikembalikan kepada Allah saja. Wat-tahdidul tsani ashaddu min al-awwal. Dan ancaman yang kedua itu lebih besar daripada yang pertama. Man sayuhasibuhum? Siapa yang akan menghisab mereka? Allah wahdahu. Allah sendiri. Fahadha sayakunu 'adzaban kabiran 'aziman. Maka ini akan menjadi azab yang besar.
Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yanfa'ana bima 'allamana Kita meminta kepada Allah supaya memberikan manfaat yang besar wa kepada an kita yu'allimana ma yanfa'una dan mengajarkan kepada kita apa yang bermanfaat untuk kita. wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa sallam. Jazakumullahu khairan Ustaz. Barakallahu. Jazakumullahu khairan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.